Gasa, itibiyag. Apay ka di nga inawis nak dito restaurant, Alvin. Saan ka di nga inton umay a Biyernes ti panag-date ta ko, ma? Kaya't kalaang ang makita, Lani. Kailip ka ngamin kahit. Kan may sa. Kaya't kung ag-relax ka mat sa paminsan. Si kamat. Adamot inton Biyernes, ta iso ti date ta ko, ma. Miss ka nga ron. Apay, di mo ka di kay hat ti panag-date ta. Kan may sa. Amang ano di mo manan usaran ti day off mo. Kat sumrek kalat ta iti trabaho. Kailiw ka mat, Alvin. Ngam, kasapulan ngamin ngagtrabaho ak. Amumat nga awan ti uray piso ang maawat ko iti ama ti anak ko. Apay no ituloy mo ti panagadal mo, Lani. Sana bali. Tamay salaangin atawan kat agturpuskan. Kayat ko ngam amumat asaan ang mabalin. Kasanon ti anak ko no sa anak ngagtrabaho. Di mon pakadanagan ti anak mo. Mabalin mat nga agaw awirak. Ay nasaan kababain mat iti inam. Pagbainam ko ma, kat nobya ka mat. Kan may sa, maawatan ni nanang. Gaputa jak inlimad kan kuha na ti maipapan kada kayo iti anak mo. Maasyan tupay kan ka. Ay, mangantakit din. Lumamiisan ti inorder ta amakan. Narabian ka manan na si Mangpay. Inawis nak ngamin tinobyok, tatang. Apay, kaya't mo ka di manan ti agpasikog? Kaya't mo ka di manan ang manayunan ti anak mo? Tatang, saan kayo kumamat nga agsaw iti kasta? Napan kami laang matnangan kin ni Alvin. Aho! Amom lanay, ti panagkuyog, isaw, ti pakalaan iti sikog. Tatang, agtalag kayo kumamat kanya. Ay na, mangagan ijay ruwarte sa uyaw. Apay, anya ti mapaspasamak ka na kayaw lakay. Ha! Day ta anak mo Talaga asaan nga agpampanunot. Narabian manan na si Mangpay. Ket nagpaitulod pa itinubyo na. Ay nalakay, nasingpit ni Alvin. Ket panagkunak, di nanto pasakitan ti anak ta. Aha! Ay nabakay. Awan ti makunaan na singpet itapanawan. Makitam day ta anak mo. Gapaw iti panagtalik na unay itinubyo na ide. Ha? Naganakat nga rude na balasang. Tatang, saan matkat nga agpapada ti lalaki? Ha? Tay kalintagampay ti bagim? Ha? Husto umati ko na ti anak ta, lakay. Isakit mo kat ngamin, di ta anak mo. Iso akas na. Ha? Jay lakay kayat na ter aramidin na. Iso nagbalingkat nga ruden a single mother. Ay na! Ay! Di ta kayo manlagan. Suron kaun! Ha? Nanang, Malabay amon ti amamanak ko. Amumbetin ti ugali na. Nasa pakamot asumrek iti trabaho manak ko. wananang, sigurado, adumanan ti customer ija snack house ita. Ala agan anos ka anak ko. Bareng makasapol ka iti daduma apanggadam. Jay kumamot na ngato ti sweldaw. Wananang, ngam no itapay laang nga awan sa bali apang ganak, ijay pay laang snack house. Tapno adamot ati maitulong ko, para iti kasapulan tayo dito'y balay. Kanti masapsapul ti anak ko. Alawon anak ko. Ang an-anusam latta ko mati amam Agmay-maysa ka ngamin nga anak me. Iso ang masayangan launay, iti di mo na ilupas a kursom. Ulitak manantag daw iti pamakawan iti inaramid ko. Nanang, Huston anak ko. Di ka nagkidaw iti pamakawan. Kasta talaga ti biag. Adda pagbidtutan. Tinapatag. Ammo nga inaksiptar ti kamaling. Kat nailintag mo. agyaman ak unay nanang. Ngam ni tatang, di nakpulos mapakawan. Di mun panunutin ti ama manak ko. Dumteng to ti aldaw amaawatan na ka. Kat mapakawan na ka. Tikit di masapsapul yu iti anak mo ti panunutem. Wananang, kat da kayo kumapay ti makamo iti anak ko. Ay na anak ko, di mo pa kadanagan ti apo ko. Kabailak ngaw awiran. Ken addamot ni antim akura.
Tultulungan nak nga agaw-awir no awan ti aramiden na. Wan nga rod nanang, saan mat ngaminan anak ki asawa ni auntie? Wala anak ko. Sumrek ka ki din iti trabaho. Tapno saan ka amala daw. Kat agan-anad ka iti dalan mo. Carlo, anya tar aramidam dito isnak house. Oh, Lani. Jack naman na makita ka dito eh. Agmay may sakamat. Apay adi mo kadwa tinobyam. Oh, di ako nagpalpalikaw, Lani. Sana ka naragsak iti sidong ni Abby. Kasi ka, awan ka di pa inobyom? Aging ka kadiita. Kat saan ka pala ang anagbaliw? Anya ko matirumba nga baliwak. Natarak matkat. Abay, di na kon kayat. Ay, jak amukan ka, Carlo. Manon kitawan ti anak ko. Ngam saan ka pala ang anagbaliw? Oh, aywan. Talugaya man ti tawan ti anak tanya. Awan ti anak mo, Carlo. Kan mabalin ka di. Pumanaw kan. Apay papanawan na. Kat sa anak pailangan naka-order iti kanak. Oh, Lani. Nasuro ka talo at tawan kaya man tinaglabas. Iti nagsinata. Ngam saan pailangan nagkupas ti kinapintas mo? Awan ti panawin ko ang makisarita kan ka, Carlo. Adupay dagiti customer anas kan nga asikaswa. O anya, itulot kan, Lani? Wan Alvin, Oh, apay. Nakalidliday ka, mate. Ada ka di parikot. ay, mabwisit lang amin, Alvin. Mabwisit iti anya. Ada ka di napasamak ajak mo? Ay, nagsabat ngamin ti dalan mi iti ama ti anak ko. Anya? Ada ka di inaramid na kan kaadakas. Ibagam ko makanyak, Lani. Awan, Alvin. Imay naklabwinisit ti awanan bain a lalaki. Wala. Bayamon. Tinapateg. Di nakadinangran. Wan, maala agawit ta nga rudan. Amangan numarabyan ta, kat agungat tumanan ni tatang. Adda ako nanang. Ni, adda kayo matgayam dito'y balay, Auntie Cora. Ni ka di Alvi, din ang itulod kan ka kaanakan. Uwan nga agpay sa ula ni anak ko. Apay adi mo pinatuloy, tapno imay kumamot nagkapay. Imbagak, nanang, Auntie, ngam sukunan na kanong amin ti kapsat na. Kan may sa, amangan numakita ni tatang, kat pagsasawan ng tumanan. Sa bagay matkit di Duapay mat ngamin adi na kayat ang makirelasyon ka manan iti sabali. Katawan mat ti parikot iti dayta. Abangan ka nung ngamin no si kugandalaang manan na ito'y kaanakam. Ay, una yun ni Manong. Saan mat kat nga agpapada ti tao dito'y lupong? Maawatak matket din ni tatang, Auntie. Gaputapod numat ngamin asa anak ang nagpampanunot. Ay nakaanakan. Saan pa yan naladaw ti amin? Ituloy mo ket di ti panagadal mo. Saan atubeng ti kaaddan ti anak mo, iti panagadal mo? Hustaw ti imbagan ni Antay, anak ko. Tadda kami met asidadaan, amang suportaken ka. Anya nga'y kaanakan, nakapagpanunot ka kadin? Agenroll ka kadin ton sumaruno a semester? Kayat ko na unay, Auntie. Ngaman niya, kaanakan. No parikot mo ti pang matrikulam, nakasaganak amang tulong kan ka. Kababain mat kada kayo, Auntie. Ay nakaanakan, pagbainam ko ma, kabsat ko ni tatang mo. Kan may sa, awan mat anak ko apaggastusak, tawan kat nga rod asawak. Ni Auntie man, maalayo pa hilaang ti agangaw.
Wala, uban lugot ka ni ti ibagbaga, kanakan. Ngam anti, kasanon ti anak ko. Ay na, di mo pagparikutan ti agaw-awir iti anak mo, kanakan. Pag tinulungan mi iti inam, ngaw-awiran. Anti, Ala, di ka nagkadkad, kanakan. Agsagana ka, tainta mangirwar ijay bangko iti aramatam nga agiskwela manan. awatag nga tanti ising-singasing ni anti kanya, Alvin. Nga anya, Lani. Kaya't da ngamin nga ituloy ko ti panagadal ko. Ay katuan Day tangarod ti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Ngam, manuntitawan ko. Di mon panunutan ti taon mo, Lani. Taawan ti binnakitan kanlin na kayan no maipapan iti panagadal. Panunutan kit di ti masakbayam. Amangan no addam ako na dagiti tattao. Di mo ikaskaso dagiti ibaga ti tao ken ka. Tinapateg, para iti masakbayam. Alvin, Ala, agenrol kan. Ado kami amang suportakan ka. agyaman ak unay kan ka, Alvin. Udno ka day, ti bagbaga na kiti ka aruba, anagenrol ka manan. Uwan, tatang. Anya, hay na agar-arap paap kalaang iti dinto mapasamak. Pangalaam kumangay iti pang matrikulam, kas kada paggatang mo iti masap-sapol ti anak mo. Kasla narigat nga agpaiso no panunutan, tatang. Ngam awan ti imposible iti Diyos. Amok at ulungan na. Yahaw! Day tagabin ka, tikun kunak. No saan ka kumangamin, nagpasikaw gadagaws, nalabit may sakay na profesional. Unay matdaytan, tatang. Aging gaita, nasakit pa ilang ti panagsasauyo kanya. Ha? Anya ka diti kayat yung aramidag tapno mapakawanda. Oh. Ay namanong lito, nagagkot ti saritaan nyo iti anak mo. Ha? Adda kayo gayam di tanti. Lumabas ako mangam nagagkot ti panagsangit mo. Manong, saan ka kadi amasyan iti anak mo? Ket, basol na. Gapo tanang arami diti banag asaan amay parbang. Nalabas ka unay, Manong. Imbes asuportaram ti anak mo. Saan mo't tay parupam launay ti kamalina. Oh, Ala, huston la ni kanakan. Di ka nagsangit. Lipat mo dagiti imbag pagati amam. Ala, huston la ni kanakan. Di ka nagsangit. Baybayamon ni tatang mo. Anti, talaga ka di akasto eh. Na nagkamali kat awanan ti karbangan na amang pasaya at itibiyag na. Di ka kumagsaw iti kasta kanakan. Dumteng to ti panawan amamiris ti amam ti bidot na. Mangrugin ti klase yo inton bigat. Kat iso kumati panunutam. Anti, Igaid mo kit di ti panagadal mo. Kat kanayon alaglagi pa nga da kami kininanang mo. Anak kasuportakan ka. ang yaman ako na'y anti. Kat ikari, igaad ko ti panagadal ko. Italak mo iti apo ti amin. Kapalam da ita, kanakan. Ang yaman na kiti kinasayaat kan kinaanos yung kanya kanti. Asino kumapay tagtitinulong, no sana da tayo. Kat namnamaag ti panagturpos mo, kanakan. Wen, anti, ipanamnamak da ita. Ha? Apay nga da ka dito'y balay, Carla. Himayak, gaputa kayat ka makasarita. Kan kayat ko makita ti anak ta. Iti anya aga po. Ken saan ka di, ana ibagakken kang awan ti anak mo? Lani pangasim. Himayak tapno kidawak iti pamakawan mo. Kastamutan ka dagiti dadakal mo. Sige, tapno awan mat ti makunkunam. Jak iimot ti anak ko.
Nawaya kalatta amang sarong karakan kwa na. Gaputad damot karbangam iti ubing. Agyaman ak, Lani. Talaga ka di tinak mapakawan? Napakawan ka. Apay kit din asan. Saan mat abim matuti pusok. Tapno jak mamakawan. Oh, agyaman ak, Lani. Kahit umanugot ka kati na makisinoblihan kanyak. Napakawan kan Carlo. Ngamla dingitak. Gaputa sa anak ang makisinoblan kan ka. Oh, Adda nobyo. Kat mariknak unay ti panagayat na kanyak. Iso apasensya kan Carlo. Lani, nasabat ko di tadalan ti ama ti anak mo. Naggapo ka di dito'y balay ti awanan bain a lalaki. Wan tatang, imay nakla ang kinasarita ni Carlo. Kinasarita, may papanidaan niya. Kayat na lang ang makita ti anak ko. Ken kayat na ti agki daw iti pamakawan. Gapo iti nararamid na iti kalabas, tatang. Kat, pinakawan mo ka di ti duldog a lalaki. Wan tatang. Danga! Itikas di nga inaramid na. Kastalaang kalakaken ka ti bang pakawan ken kuana. Nudyak pakawanan ni Carlo. Sigurado adi naksardangan, tatang. Wah, Ang mga nukanayon nakmatla disturbuan. Ken maysa, asino ako maasaan amang pakawan iti padak at tao. ho, jakamukan ka. Imala ka la unay iti inam. Nangag ko ti saritaan nyo iti amapitay, anak ko. Pudno ka day nga imay ni Carlo. Wananang, ket nagkidaw iti pamakawan. Diyakon nagpangadwaan ng pakawan kenkwana. Ngam inyo unay ko asaan akon ang makisinublan kenkwana. Ket no ti may papan iti anak ni. Diyak ipaidam kenkwana. Gaputad damot karbangan na kasama. Nasaya at matno kasta, anak ko. Takasta ti rumbang. Kat, kumusta mo ti umuna nga aldaw ti klasay? Kaasi ti apo, awan mo tinagbalin aparikot nanang. Iso na laang, ta medyo na ikawa. Ala, anusam, aging ga makaturpos ka, anak ko. Saan na balay? Tamay salaangan atawag. Wananang, ket sapay ko matadi kay maumuma ang mga awir iti anak ko. Tani, gapo kanya ket saan kayon ang makatagad. Kanayon na kayo pa yan nga ongtan ni tatang. Ay na, anak ko, saan mo na panunutan dayta? Tinapatag, maiturpos mo ti panagadal mo para iti anak mo. Agyaman ak iti kinaanos yu kanyak nanang. Malagip ko man laeng ni Alvain. Aging ka di ita, ket agayan ayat kayo pay laang. Wananang, ket amuyo kadi amang mangted iti allowance ti anak ko. Ay, awan ti may bagak itinupyo manak ko. Nudi ket nasingpag. Kumusta kan, Lani? Kailiw kan. Gaputa manumatan alawas asaan ta nagkita. Pasensya kan Alvin. Makumikumak ngamin iti panagadal ko. Ngam dinak pakadanagan. Nasaya ati kasasaad ko. Sika, kumusta ka matan? Nasaya at matlani. Dito'y ili tayo manan ti destino kita. Ay na, agyaw manak no kasta. Ngamin, tunggal adda ka iti adayo. Kanayo nak amadanagan. Di ka unay agdandanhag. Di nakbaybayan ti Diyos. Ken maysa, kanayo nak nga agananad. Para kan ka, para iti anak mo. Ken, dagiti agbalinto nga anak ta, apaman nga agkalay sa ta. Agyaw manak Alvin, gaputa nagsingpet ka anobyo. Amum apanunutan ti pagimbagak. Gaputay ayatan ka unay, Lani. Ket namnamaem, nga ikalay sa kanto intun dumanon ti umno a panawen. Wen Alvin, namnamaak dayta. Gaputa dayta ti maysang arapaapak. Ti agbalinto aligal nga asawam. Matungpal day ta nga arapaap mo. Gaput ay ayaten ka unay-unay. Ket amin a panagsakripisyo ta ita. Para kada tayon tumadlaeng. Ay ayatan ka mat unay-unay, Alvin. Ket agyaw manak.
Gaputa si katinagbalin anobyok. Patyak ajak tupulos agbabawi iti sidong mo. Ikarik day talani. Sa anak man na perpekto a tao. Ngam aramidak ti kabaalak. Para iti masakbayan ta. Ken para iti pagimbagan ti bangunan ta a pamilya. Ay na, kamaudyanan na. Nagradwar ka mulaangan anak ko. Wen nga rod nanang. Ay na, jak mailadang wanti kinaragsak ko ita. Nagbunga ti panagananos mo. Kanami na sakripisyom kanakan. Daytan dagiti bagbagak idikan ka. Wen anti, katga po amin dagita kada kayo. Katjak agsarday nga agyamyaman kada kayo. Ay na kanakan. Awa na nyaman na. Inaramid ko amin dagita gaputan na patag ka kanyak. Katjak pulos agkid daw iti kasukat ti amin nga inaramid ko para kan ka. Agyaman ako unay, anti. Ha? Dimaray kayo iti graduation ko, tatang? Ay, Lani, anak ko. Ay na, agyaman ako unay, tatang. Gaputay may kayo. Ay, mabain ako ba, anak ko? Gapo iti pa ng tagtagibasit ko kan kaide. Ay, kuha, anak ko. Ay, kaya't kaakablaawan. Ay, happy graduation, anak. Ket, bakawanan na kuma. Nabayagan anapakawan kayo, tatang. Kat isagot ko kada kayo ti diploma. Ay, Ala, huston. Di kay agsin langit dito'y. ay, Ado, ti makakita ka na kayo. Alawin, agawit tayon, anti. Nanang, tatang, tasaan ama ko umay dito ni Alvin. Agdiretson to kanulaptan ige balay. Ket ison ti makaam mo iti pagsasangwan tayo. Nalidaman tinapalapas, di ka bumdang abumangon. Agsalukag ka, kat pasayaatam tibiyag mo. Tatibiyag dito'y lubong, dumtang tisipngat. Ngam sumiray tulat na tilawag, amang ipaay itibaro anam nama. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, gasa itibiyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.